Tallinna Lauluväljaku ala ootavad ees suured muudatused. Täna kuulutati avatuks ideekonkurss, mille eesmärgiks on avardada Lauluväljaku territooriumi ning kasutada seda senisest mitmekesisemalt. Kasutada ära rohkem meie metsaala, nii nimetatult me saaksime siia võib-olla luua lilleaiad, et siin oleks peredel ja lastel tegevusi. Siin võiks olla suuremaid restorane, väiksemaid restorane, et mõtlemegi sellele samale meie merealale siin, siis siin mõni kohvik restoran võiks tegelikult tulevikus täitsa vabalt tegutseda. Lauluväljaku ala arendamine aitab luua ka paremaid tehnilisi ja ruumilisi tingimusi laulupeo traditsiooni jätkamiseks. Jutt ei ole ju üritusest, jutt on meie rahvakultuuri sümbolist ja ma isegi ütleksin rohkem, et see on meie rahvakultuuri selgroog. Ja loomulikult seda tuleb korraldada ja ettevalmistada sellisel viisil, et see oleks kõige kõrgemal tasemel. Ruumilise tervikvisiooni väljapakkumine hõlmab Lauluväljaku hoonete ansambli täiendamist ka uute arhitektuuriobjektidega. Nendest olulisemad on Lauluväljaku külastuskeskus Mäenõlval ja Kõlakoda kontserdipaik väiksema publikuarvuga kontserdite korraldamiseks. Ja kui seal viibida, siis oleks selline tunne, et keset kesklinna, aga asud peaaegu et metsikus looduses. Milliseid uuendusi sooviksid aga tallinlased Lauluväljakul näha? Võib-olla, et kui rohkem nagu inimesi siia, siis tuleks, et võib mingeid välikohvikuid kuskil mitte niimoodi tihedalt, aga et inimesed seda võimalust rohkem ära kasutaks, et siin ringi käia. Õite ja ilu võiks siin olla küll, et puud on küll vägevad, põlispuud, et aga õite ilu ka. Veel üheks suureks muudatuseks saab olema ka Lauluväljakut Kadrioru pargiga ühendav jalakäijate sild. Ka igapäevane Lauluväljaku kasutamine peab olema osa sellest suurest eesmärgist ja sellest narratiivist. Ja selleks ongi vaja luua uusi võimalusi ja lahendusi. Ideekonkurssi võidutöö valib laiapõhjaline žürii, kuhu kuuluvad oma ala tipud. Võistluse auhinnafond on 43 000 eurot. Võiduidee selgub selle aasta lõpuks. Mitu suuremat tänavad Tallinnas lähevad sügisest remonti. Oktoobris toob südalinna kandis muudatusi liikluskorralduses Jõepronksi tänava ehitus, mis tehakse kord alates Ahtri ja Jõe tänava ristmikust kuni Tartu maanteeni välja. Paratamatult iga ehitustööga kaasnevad ajutised liikluskorraldusseisakud, ümber suunamised. Selle lahendusega nüüd töötatakse, lahendusi tutvustatakse õige pea avalikusele. Aga mis on oluline märkida ka seda, et kohalike elanikele tagatakse ehitustööde ajal juurdepääsud. Ma näen pigem see rohkem kasu kui kahju pikemas perspektiivis, et kui mõelda, siis on tegelikult palju võimalusi, kuidas see massuut enda jaoks siis isegi, kui pead pikema kaaja võtma, siis nagu, et massuut lühemaks teha, sul on võimalus ratas võtta, noh, tänapäeval hästi palju sõidad ka Bolti tõuksiga. Ehitus Jõe ja Pronksi tänavatel toimub aasta aega pärast, mida tekib sinna eraldatud ruum jalgratastele, laiemad kõnniteed jalakäijatele ning ohtralt rohelust. Juba nädala pärast algab aga ehitus Vanakalamaja teel, alates Nunne tänava riistist kuni praktiliselt mereni välja, luues tulevikuks mugava tänavaruumi jalakäijatele ja autodele vanalinnast mereni. Siin on ikkagi mõte see, et kogu tänavaruum kogu laiuses on inimese päralt. Jah, autoga saab ka sõita ja peab saama sõita, aga oluline on see, et autod hoiaksid nagu sellist väga turvalist kiirust. Mitte nii nagu praegu, et inimesed puselevad väga kitsukestel kõnniteedel. Sealgi nädala pärast algav ehitus toob elanikele kaasa ebamugavusi ja muudatusi liikluses umbes aastaks ajaks. Me püüame teha nii, et tänav ei ole korraga kinni, et ristmikud on võimalikult avatud ja kui nad kinni lähevad, siis mitte sünkroonselt. Aga igal juhul inimesed pääsevad oma kodudele ligi, prügiautod pääsevad, päästeautod pääsevad, kiirabi kindlasti pääseb samamoodi. Lisaks Jõe Pronksi ja Vanakalamaja ehitustöödele on sügisel oodata ka Lasnamäe kergliiklustee teise etappi ehitus algust ning muidugi remonte mitmetel väiksematel linnatänavatel. Sellest sügisest läheb Tallinna kunstikool remonti. Selleks on ka põhjust. Koolil puudub korralik kanalisatsioon ja veevärk rääkimata ventilatsioonist. Kooli direktor Märt Sults võib jäädagi kõnelema sellest, mida muinsuskaitse all olevas majas on valesti tehtud. See maja on puhas Potjomkin. See on visuaalselt vaadeldav, aga füüsiliselt ja praktiliselt kasutamiskõlbmatu maja. Hakkame kas visiit pihta.
mis on PAP, muinsuskaitsealune maja. Vaata üles, kas kuskil ventilatsiooni auk on. Ei ole. Me tegelikult hakkame pihta selles, et me võtame selle maja paljaks, me paneme talle korralikud soojustused, teeme korraliku ventilatsiooni, teeme hüdroisolatsiooni, paneme majale püksid jalga, teeme talle kanalisatsiooni, mida tal täna ei ole. Ülemise korruse saal seisab ausõna peal. Nurgatalad on üsna läbimädanenud. Põhimõtteliselt võetakse maja lahti ja ehitatakse pea uuesti üles. Parandamist, õigemini uuendamist ootavad nii trepid kui ka seinad, aga ka valgustus. Siin peal on keegi kunagi ära restaureerinud. Tähendab paekivi ja peale pannud desintegraatori mingisugused plaadid. Ja kui sa neid plaate vaatad, kuidas nad pandud on, siis see plaate pidi olema ka äärmiselt kõvasti kõõrtsilmne või täiesti purjus. Viimaseid päevi on koolimajas veel tegemist, et kõik vajalik välja saaks. Siis antakse see ehitajatele üle. Kõik lapsed, kõik õpetajad on juba tegutsemas Endla 22 asenduspinnal. Ja kohe-kohe siis algab maja täisrenoveerimine, mis siis peaks lõppema järgmise aasta sügiseks. Tallinna loomaaias peetakse konverentsi Liigid, nende seisund tänases Eestis. Kuidas edasi? Tegelikult neid liike on vaja inimese elu heaks kvaliteediks. On ju palju liike, mida me lausa kasutame, kes pakuvad meile ökosüsteemi teenuseid. No, klassika on ju tolmendajad, sellest sõltub meie toidulaud. See kriis, keskkonnakriis, mis meie ümber praegu avaneb ja mille hulgas siis elurikkuse kadu on üks osa, et see tuleneb ikkagi sellest, kuidas meie oma ühiskonnas, oma mõtlemistes ja oma toimingutes toimetame ja kuskil peab siin tulema muutused, pikaajalises perspektiivis see, mis toimub liikidele, see peegeldab seda, mis ühel hetkel hakkab meiega toimuma. Looduses on miljonite aastate jooksul liigid kogu aeg välja surnud. Aga peaprobleem on hetkel selles, et praegusel sajandil surevad liigid 50 korda kiiremini välja, kui see on toimunud looduslikult. Ja need on seotud maakasutusega, see on siin põllumajanduse, metsamajandusega, aga on ka looduslikud tegurid, näiteks kas või veekogude eutrofeerumine, mis on ka jälle inimtegevusega seotud. Aga on ka uus viimase poole sajandi jooksul on nüüd, millega on palju keerulisem tegeleda, on kliimamuutus. See toob meile muidugi ka liike juurde. Eestis on 50 aastaga välja surnud 118 liiki, ohustatud liike Eestis 1650 ning ohu lähedasi 750. Kui meil on Eestis teada nimega liike, mis on registrisse kantud 30 000, siis ohustatuse hinnang on antud pooltele neist. Kokkuvõttes on Eestis liikidega parem seis kui Euroopas või globaalselt. Mis on kõige ohustatum, on ju lendora, mustoonekurg, on kassikakk ja terve rida on neid. Neid on mitu sada. Tallinna trammil täitub täna 134 aastat ja selleks puhuks on siis käima pandud muusikatramm liinil number 3. Ja nagu näha, siis musitseerib siin Tallinna linnatranspordi puhkpilliorkester. Olete rahul Tallinna trammidega, mis te neist arvate? Hea, ikka olen rahul, kuigi me ei ole Tallinna inimene. Tramm on nagu ühe linna sümbol või et kui on linnas tramm, siis on ikkagi linn. Esimene tramm läks Tallinnas liinile 24. augustil 1888. aastal ja see oli hobukonka, mis vedas tallinlasi Kadriorgu. Vahepeal oli ka aurutrammide aeg, kuid moodsamad elektritrammid ilmusid linna tänavatele 20. aastatel esimese Eesti vabariigi ajal. Täna on tramme linnas kokku 64 tükki ning see arv on järjest tõusuteel. Tallinna linn tegi trammihanke ja on juurde ostmas Tallinna linn 23 uut trammi ja need jõuavad siia 24. aasta suveks sügiseks. Rääkides veel tulevikus, siis Tallinna trammiliikluse plaanid on suured. Kui 2017. aastal valmis lennujaama trammide pikendus, siis veelgi suurem väljakutse ootab ees ja see on trammiühenduse loomine reisisadamaga aastaks 2025. Tramm tegelikult on oma olekult kõige rohkem ühe ruutmeetrile mahutatav reisijatega transportivahend, mis tähendab seda, et tegelikult on kõige säästlikum linnas liikuda ka trammiga. Kuna tramm liigub elektrimõjul, siis ka ta emissioon on nii-öelda null, et ta on igal juhul kasulik.
Vana-Lõuna tänava trammidepoo esisel väljakul on aga taas võimalik imetleda kunstnik Kaarel Kurisma tuntud installatsiooni Tallinna trammi objekt. Teose esialgne versioon sai valmis 1993. aastal trammiliikluse 105. aastapäevaks. Nüüd on see kultuurimälestisena korda tehtud. Suur rõõm, kui ma näen, et üks ütleme ehe on siis siin trammi pargi sümboolikaga valmis saanud või uuesti avatud, nagu öelda. Ja ta on täpselt samasugune, kui ta oli oma sellel alg vastal. Kurisma installatsiooni ümber on linnal plaanis rajada ka park koos valgustuse ja istumisaladega.